Arangkadan iti programa amang ipakamu kadatayo iti kabaruanan awagas, teknolohiya ken makinarya pangtalon. Awisen da kay ngarod adinggen dagitoy saritaan, ito'y laeng Radyo Eskwela. Angat ani iti husto a makinarya. Aangat sa tama at makabago makinarya. Iti panaglabas ti panawen, kumadado ti agruar a kabarwan, karamramit, makinarya, iti panagapit, ken kasapay iti panagirig. Dagito nga di makina nga ramramit, kas kuma iti rice reaper, rice thresher, ken combine harvester. Iti umno panakausar na, namnamaen nga makatulong, makatipid iti 2 aging gana 3% ti gastos iti panagapit. Ken iti masayang nga irik iti panag-irik kumpara iti kanawidan a proseso. Naimbaga bigat yung mananapo, ken sak ni Radyo Man Bernard Verk at welcome iti Radyo Eskwela angat ani sa tamang makinarya. Dahito'y apoket on-air schooling iti Filmek para kadagiti nagaget aman naron, mangibunan kadagiti adal mainag iti mekanizasyon iti agrikultura. May ganda ito'y programa iti DZXL Manila ken amin dagiti AM ken FM stations iti Radio Mindanao Network iti Intero a Pagilian. Usar dagiti pito nga agduduma nga pagsasao Tagalog, Hiligaynon, Cebuano, Waray, Ilocano, ken Chabacano. Mabalimpay ang mabuya dahito iti official Facebook page ng Radyo Eskwela PH. Ken iti YouTube channel ng Radyo Eskwela PH. Hintay adalin ita bigat ti panang idilig, iti kanawidan, iti mekanisado a panagapit ken kastapay panagirig. Katap naragsak ti hintay panagdidinanggay. Madantay man iti text quiz. Agpili kami iti 15 nga mga bak, iti sagasot a pisos sa balor iti cellphone load. Manipod apo iti Luzon, Visayas ken kasapay iti Mindanao. Benggan lang na nasihat nagiti intay mapagsaritaan tapno masungbatan iti text quiz tayo. Sa lunsod, mano a porsyento tinamnamaen a reduction of losses iti rice combine harvester. Yan, mano a porsyento ti namnamaen a reduction of losses iti rice combine harvester apo. Nanayagan nyo ti sungbat na i-text nyo kada kami iti kasya format. Full name, space, tawen, space, ken eksaktong address, ipantinagan ti street, barangay, syudad, Benoili, ken probinsya, ti sumbatyo ken i-text iti text line as 0917-1637-629. Inahin nyo pa yan iti maudya paset iti mensahe no kasunod na kam, anay gano iti radyo, anya nga istasyon, iti Facebook Live, bueno iti YouTube Live. Di mapagasata na mapiling nga mga baket may pablock iti Facebook page, ang Radyo Eskwela PH. Ket kas pangirugi hintay man padayawan ti makalkadwa tayo amang isuro kada tayo ita bigat daytoy leksyon tayo Science Research Specialist 1 the Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization with the Filmek awan na sa Bali nadiki din ni Engineer Ryan Duyag. May baga bigat yung manen engineer can welcome ito Radyo Eskwela. Naimbag nga bigat mo met Radyo Man Bernard kastamit dagiti kay eskwela tayo nakasubaybay manin tatangal daw. Iti intay pa nang idilig ita ti kanawidan ken mekanisado a panagapit ken panagirik ti pagay engineer anya dagiti pagbasaran nga parametro nga inusara iti Filmek. Tapno mapagdilig dagiti makinarya a panggapas ken pangirik iti tradisyonal awagas iti panagapit iti pagay pinagadalan iti Filmek dagito nga parametro wenno banag manaig iti panagapit. Umuna ket iti makunkuna nga efficiency iti makinarya no kasano kapartak wenno kaadu iti kaya nga lipasen kasayaat iti obrain na ken bilang iti tao nga kasapulan ti panakausar na. May kadua ket iti magastos iti panagapit tumakdakkel kadi wenno bumasbasit ti magastos. May katlo ket iti makunkuna nga climate resilient wenno kasano iti kabailan wenno makatulong dagitoy ang makinarya uray pabaliw-baliw iti klima wenno tiyempo ti panaweng. May kapat ket iti kaadu iti masaysayang wenno mapupukaw binukel iti pagay kabayatan iti pinagapit. Ken may kalima ket iti kaadu iti maapit no umadado kadi wenno bumasbasit iti losses na. Ken iti may kainnem ket ka-gender friendly dagitoy nga makinarya. Lalaki lang kadi iti makausar iti daytoy wenno mabalinbit lang i-operate iti babae.
Unahin tayo iti panangidilig iti kanawidan ken kabaruan nga wagas iti usan dagiti makinarya engineer. Ti umuna nga parametro tayo ket iti kinaepesyente wenno pagnamayan iti panagapit. Kasano kanamay dagiti kanawidan a wagas kuma iti panagusan ti kumpay ken barawan. No datayo kit agusar iti kumpay wenno mano-mano nga aggapas iti pagay. Iti maysa nga tao kit kaya nang agapasin iti 0.1 hectare wenno 1,000 square meter iti kada oras wenno kasapulan na iti sangagasot nga oras tapno malpas iti maysa nga hektarya. No, idiligbit dito iti panagusan engineer ti makinarya kas kumay ti rice combine harvester ken mechanical rice reaper anyamet ti makunayon no may panggap iti kinaepesyente wenno kinanam-ay na daytoy. No ikumpara wenno idilig tayo daytoy kadagiti makinarya nga pang-apit adayo mas epesyente ken naparpartak iti pinagapit no agusar iti makinarya. No agusar tayo iti mechanical rice reaper kaya na daytoy nga manggapas iti 2 nga hektarya iti maysa nga aldaw. Nabibiit kumpara iti mano-mano. No agusar tayo mit iti rice combine harvester alisto na daytoy nga lipasin ti pinaggapas ken pinagirik ta maminsan na nga aramiden iti maysa nga pasadaan. Kabailan na daytoy manglipas iti nasurok nga 3 nga hektarya iti maysa nga aldaw. No laki di nalawlawa dagiti sinilong nakataader ti pagay haan nga nalubot ti taltalon ken nagiin na sidig iti paggapasan na. Iti mat gastos iti panagapit manuken anya dagiti paggastusan iti kanawidan nga panagapit engineer. Maipanggip met iti magastos adayo nga dakdakkel iti magastos iti tradisyonal wenno mano-mano. No idilig tayo iti pinagusar iti makinarya kas iti rice reaper ken rice combine harvester gaputa adado iti tao nga masapol tayo nga gumarup 15 hanggang 20 nga tao iti kasapulan ti manggapas iti maysa hektarya. Isu iti pagdakkilan iti sweldo wenno tandan paylaing ti tao nga manggapas iti mano-mano ket dakdakkel ken sabalin tupay iti abang na wenno magastos iti pinagirik. Anyamat dagiti paggastuan ti panagusar no pa no anyaman dagiti 2 nga makinarya iti panagapi. No agusor tayo mit iti makinarya nga pang-apit ket basbasit ti magastos tayo kumpara iti tradisyonal nga wagas. Iti reaper ket maysa nga operator ken 2 wenno 3 a katao mangakop iti nagapas a pagay iti kasapulan na. Kastamit iti rice combine harvester maysa nga operator 2 nga bagger ken maysa wenno 2 nga helper manggapas kadagitihan na kaya nga gapasin iti combine harvester. Basbasit ti bilang iti tao kasapulan na nga isuntoy iti matandanan wenno usarin nga iti makinarya ket usarin nga agapit ken apababa iti aldaw nga maaramid na daytoy. Okay engineer anyamat digiti makunayo iti kinatibker ti kanawidan nga wagas wenno kadaanan kada iti agbalbaliw at tiyempo ti panawen. No panawin iti kalamidad kas iti bagyo wenno napigsa nga ken napaot nga tudo wenno nipnip ket narigat nga agbirok iti tao nga gapas nakarkaron no agigiddan ti pinagaapit. No daman bilang iti masarakan nga agpas ket bumalitok pa iti tandan na. Maysa pay ket narigat wenno haan nga maisambot no bilang biglaan wenno nadaras nga adda ti kalamidad nga sumangbay. Mabalin nga maabutan dayto iti tudo wenno bagyo isunto ti manggapo iti pinagperdi iti pagay. Kasano met ti kinatibker ti panawen dagitoy met 2 nga makinarya iti panagapit engineer. Makuna nga climate resilient wenno dakkel iti maipaay ken maitulong dagitoy nga makinarya pang-apit kadagiti mannalon iti pabaliw-baliw a panawen. Iti pinagusar dagitoy ket naparpartak a malpas wenno mabalin na nga maisambot a maapit iti mula
napagay sakbay sumangbay iti kalamidad kasi iti bagyo ken nitnit. Maliklikan iti pinakapirdi iti apit ken mabalin nga maliklikan iti pinagkalugi dagiti pada tayo nga mannalon gapo iti kalamidad. Iti met detiyen iti reduction losses. Anya dagiti masaysayang no agusar iti kanawidan na wagas ken mano-mano porsyento wano mga porsyento dagito nga losses no pa engineer team pukaw. Iti mano-mano awagas manipod iti pinaggapas panagbunag hingga na mapinpin iti nagapas apagay kit addaan iti nasurok nga 2 nga porsyento iti mapupukaw iti binukel iti pagay. Kaya nangasauin kit mapan nga 2 nga kaban iti marigrig irik iti kada sa nga gasot nga kaban nga maapit tayo. No, anya met ti resulta daytoy parametro no idilig iti panagusar ti kabaruan a makinarya. No datayo kit agusar iti makinarya nga pang-apit ken makisayan iti talon nga na 5% iti mapupukaw a binukel iti pagay. No idilig tayo daytoy iti mano-mano wenno tradisyonal awagas. Anya met ti resulta iti panangidilig dagitoy no maipang gap iti panagnato ti apit wenno increase of yield, engineer. No idilig tayo iti mano-mano awagas iti pinagusar iti makinarya apang apit ket may isa nga banag makatulong iti ad-adu nga apit. Babain dagiti masalbar tayo nga binukel iti pagay may billing iti mano-mano awagas iti pinaggapas ken pinagirik. Nagusar tayo iti makinarya ket maliklikan dagitoy nga maibilling ken may nayon dagitoy nga maisalbar nga binukel iti kinaban nga intayo nga apiten. Gender friendly ka dimot lang ti kanawidan nga panagapit pati digiti panagusar ti makinarya ken anya nga wagas dati engineer. Makuna nga parehas nga gender friendly iti tradisyonal ken ti makinarya nga pang-apit. Iti tradisyonal ket mabalin a babae wenno lalaki iti mga ramid iti daytoy kastamit iti pinagusar iti makinarya nga pang-apit. Mabalin lalaki wenno babae iti mangusar wenno mang-operate dagitoy nga no laki di amuna nga dagitoy nga wagas no kasano daytoy usarin. Okay. Kalpasan iti panaidilig iti panagapit, ituloy tayo pa iti leksyon tayo, madamdama may panggap iti aspeto ti panagrik. Kaya't ko lang nga ipalagip nga tutuloy iti text quiz tayo. Kaya mabalin yung ipatuloy iti mensahe kada kami. Sa hagas ta pesos alod ti agururay. Iti umuna sa 15 nga maka-text ti husto asungbat na sa 15 ti mapagasatan ang mapili. Kaya itad lang ti sungbat iti text quiz tayo. Mano a porsyento tinamnamaen a reduction of losses. Na ganyan siguro ya. Iti rice combined harvester. I-text ko da kami iti kaso format full name space tawen space eksakto nga address ipan tinagan ti street barangay syudad ili ken probinsya tisungbat yo iti patulod yo iti text line as 0917-1637-629. Sanyo liplipatan niya ipan iti udina no anya a Farmers Cooperative Association wenno FCA ti pakabilangan nyo. Agtutuloy tayo nga rod gadumngeg ken intay ito pa'y nayunan ti adal nga sakduwen tayo dahil taket ito na agsubli iti Radyo Eskwela ang ani sa tamang makinarya. Lakay, apay nga kasla na kaon nagtipan panunutan. Pampanunutag kami bakit no pangsapulan tayo ti agsak kakin agrap iti pagay di jay talon. Nagapo ak kinimang mandut tatay. Naka-schedule da kanumat amin nga aldaw dan. Ingat sumaruno nga bulanan. Kas ano tangatan intuno pa nagmumulan. Lakay, apay din padasin ti umasadagkan mang makaryo. Nadamag ko nga nakaawat iti asosasyon da iti makinarya pangraap agapo ti Department of Agriculture can filmek. Makinarya pagmula. Iso ka di day tatay kunada ang mechanical transplanter? Wen lakay, iso daytoy dagitay ramit ti talon nga usarin dagiti membruda. Ken uray saan nga membro akas kanyata ket mabalin matlang nga mag-avail serbisyo da. Ay! Napintas agaruti ganwat ti asosasyon da mang makaryo. Ado ti matulungan da ang manalon nga ang problema ti pangsapulan dati agmula. Saan lang nga day talakay?
Mangipaay dapay ti serbisyo ti pinagsimpa ti pagtalunan usar ti traktura, pag-ani ti pagay usar ti combine harvester ken pag-ango ti irik nga mausar ti mechanical dryer. Nanamaymot gayong bakit. Intun bigat mapana ka mismo ti opisina ni Mang Makaryo. Pagyamanak ti naimbag nga damang bakit. Swerte nak nga talaga ti asawa. Rumang ay dagiti manalon babaen ti usto nga makinarya. Daytoy nga mensahe kit inpaay kada kayo ti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, PhilMec. At daytoy nga istasyon. Welcome back iti Radyo Eskwela ang at-ani sa tamang makinarya. Dasig tayo iti kanawidan ken mekanisado nga panagapit ken panagirik dahil tagat gapo iti tulong ti mga isursuro kada tayo iti dayting aldaw. Sa bali ni Engineer Ryan Duyag ti Science Research Specialist 1. Apo manipod iti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization wenno PhilMec. Intay matiti panangidilig iti kanawidan ken mekanisado a panagsaksak wenno panagirik iti pagay. Ya. Nanamnam ay kaditi kanawidan na wagas kas kuma iti panagusar ti pagbautan ti pagay nga naaramid ti kayo wenno ti depedal nga panagsaksak. Ano ti makunay dito engineer? Iti pinagusar iti traditional pinagirik kas iti inbaot iti kayo wenno kawayan ken dipidal at treasure ket limitado wenno basit iti malpas na iti kadaldaw. Iti inbaot awagas ket addaan mairik walong gana sa nga pulo nga kaban ti duwa nga tao iti maysa aldaw. Numit iti dipidal at treasure ket makabail nga agirik iti sa nga pulo nga bulto iti kadaldaw. Ken iti mano-mano nga pinagirik ket takil iti tsansana nga adu iti binukil nga agbirri wenno agbitak gapu itihan nga agpapada ken kontrolado nga pinakabaot na iti irik. Kasano mo kanam ay iti mekanisado nga counterpart wenno panagusar ti mechanical rice thresher. Iti mechanical rice thresher kit addaan iti kapasidad niya 0.5 hanggang 1.5 nga tonelada iti kaya na nga irikin iti kada oras. Depende iti kadakkel iti thresher nga mausar. Ken basbasit iti porsyento iti binukil nga madadail wenno agcrack kumpara iti mano-mano nga pinagirik. Iti mata pagastuan engineer anya dagiti gagangay nga pagastuan wenno panangi budgetan iti pondo iti kanawidan a panagirik iti pagay. Iti kaadwan paggastusan iti tradisyonal pinagirik iti pagay ket iti tangdan iti tao kasapulan nga gumarop tallo hingga 7 nga katao mainayon pa iti tangdan dagiti agblower wenno agdalus iti nairik nga pagay babain iti ramit nga adda blower na. Anyamot iti paggastuan no idiligmot iti mekanisado awagas ti panagirik. No agusarmet iti makinarya pagirik dakil iti makisay iti matipid iti tandan ken gastos iti pangkaan iti tao nga kasapulan tayo. Kasano mo ti kinatibker dito iti agbalbaliw a panawen uta climate resilient kaditi kanawidan ken panagusar ti makinarya engineer? No may naig iti kabailan wenno kasano nga makatulong dagitoy a makinarya uray pabaliw-baliw iti klima wenno tiyempo ket naparpartak a malipas wenno mabalin nga maisambut mairik iti mula nga pagay sakbay sumangbay iti kalamidad kas iti bagyo ken nipnip ken mabalin maialis wenno maiyakar-akar dagitoy nga makinarya. Iti mano-mano met wagas wenno dipedal at thresher makanamit lang climate resilient dagitoy ta maiyakar-akar ken mabalin nga maikabil iti nalino nga lugar. Nga isu iti makasapulan wenno pagirikan iti nagapas sa pagay. Anyamot dagiti reduction losses iti traditional wenno kanawidan a panagirik engineer. Base iti pinagadalan dagiti siyentista tayo addaan iti 2 hanggang 5% iti marigregreg wenno mapukpukaw a binukil iti pagay kabayatan iti traditional wenno mano-mano nga pinagirik iti pagay.
Anyamot dito no idilig iti mekanisado awagas. Anya digiti reduction losses to agusar kamat iti makinarya iti panagtitik engineer. No agusar tayo iti makinarya nga pang-irik, makisayan iti 2 hanggang 3% iti mapukaw a binukil iti pagay kumpara iti tradisyonal nga wagas. Iti matbiyang ti gender friendly anyamot ti makunay may panggap kadagitoy parametro no may papan iti tradisyonal no kanawidan a panagi saksak iti pagay. Iti inbaot wenno mano-mano nga pinagirik wenno pinagusar iti dipedal nga treasure, mabalin nga babae wenno lalaki iti mga ramid iti daytoy. Ngem kaadbanan na nga mga aramid kit lalaki ta agkasapulan daytoy iti naan-anay nga pwersa tapno maisina na iti irik manipod iti garami. Ti anya wagas nga agbalin nga epektibo no kwa ti kina gender friendly iti panagusar ti mechanical rice thresher. Makuna nga gender friendly dagitoy nga makinarya nga pang-apit. Mabalin nga i-operate daytoy iti babae wenno lalaki basta lakit ding amuna dagiti wagas no kasano daytoy nga i-operate. Okay, nalpasan manen apo iti may sa kaleksyon tayo. Ita bigat ka eskwela. Intay nagsasalita niti may panggap ti panangidilig. Iti kanawidan wenno tradisyonal ken mekanisado a panagapit ken panagirik ti pagay. Usar iti parametro nga efficiency, karaman iti gastos, climate resiliency, reduction losses, managnato ti ani, wenno apit kina gender friendly ken panagidasig tayo ti kanawidan na wagas. Kas iti panagusar ti kumpay ken pagbautan wenno imbaot iti panagusar iti kabaruan na makinarya kas kuma iti rice combine harvester ken mechanical rice reaper. Napag dasig tayo pa dagiti pagpintasan ti mechanical nga aspeto ayan iti panagirik usar iti mechanical rice thresher kumpara iti tradisyonal wenno kanawidan na wagas kas kuma iti panagusar ti imbaot iti pagay ken dipedal a panagirik. Nausar pa iti intay panangidilig dagiti parametro iti kina epesyente, gastos, kina tibker, iti agbalbaliw a panawen, reduction losses, ken gender friendliness. Yeah? Iti daytoy a panangipaidasig ket nakita tayo no kasano ti usto a panagusar ti makinarya iti panagapit ken panagirik nga mabalin na makatipid iti 2 aging gana iti 3% iti gastos iti panagapit ken 2 hinggan na 3% met iti masaysayang abukel iti panagirik no idasig iti tradisyonal wenno kanawidan a wagas. Itang leksyon ket inyeg kada tayo awan sa balik ni Engineer Ryan Duyag ti Science Research Specialist 1. Maripod apo iti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization wenno PhilMech. Agyaman kami, Engineer Ryan, kaya sa may ngayintay pumakada, maudi nga mensahe lang apo para kadagiti ka-eskwela tayo. Agyaman ako met Radyoman Bernard, iti daytoy nga gundaway, ken dakila pagyamanan mi, dagiti ka-eskwela tayo nga nagbingig kita nga bigat, ken sapay la kumata, adda, ti nabati nga adal, iti tunggal may isa kada tayo. Manen, agyaman nakapo, ken naimbag na bigat tayo amin. Okay, agyaman kami manen, Engineer Ryan Duyag, iti daytoy nga oras mo. Kaya kasing karimi itay, agpili kami apo iti 15 ang mga baken. Nakasumbat iti husto, iti text quiz tayo. Iso dagiti nang ipatulod iti umno asungbat na iti saludsod da mano porsyento iti namnamaen a reduction of losses iti rice combine harvester. Padaran ti post minto dagiti na pagasatan anangabak iti Facebook page Radyo Eskwela PH. Congratulations kada kay amin. Dahita ti pakabuklan ti may katlo a leksyon iti module 4 wenno iti panagidilig iti tradisyonal wenno kanawidan na ken mekanisado a panagapit ken panagirik iti pagay. Padaanan dagiti sumarsaro no a leksyon may panggap iti mekanisasyon ti agrikultura apo. Kaya agkakadwa tayo tumanen into no Miyerkules 12 ti mabilang ti bulan ti Mayo oras ti 5:30 ti bigat. Dito laeng Radyo Eskwela angat ani sa tamang makinarya. Umakar tayon ton iti module 5 may panggap iti mekanisado a panag pamaga ken panag-ibilag iti irik wenno pagay. Iti umuna leksyon tayo ket iti standards ti panagpamaga iti pagay wenno irik.
Dahil titikad kadwa yung apo nga on-air ka eskwela iti moderno apa nagtalon, Radyoman Bernard Fair, nagpuna, umarangkada dagiti manalon iti umno a makinarya, mekanisasyon ti solusyon, tapno apit ket nalabon. Loktan ti isip, mula antisirib, agapit iti adal. Engineer, intayon agbasa iti Radyo Eskwela, Angat ani sa tamang makinarya. Para itinananay nga impormasyon, mabaling kayo at tumawag iti daytoy a numero 044-456-0110. When bisitahin iti official website nga filmec.gov.ph ken Radyo Eskwela PH Facebook page. Agkagadwa tayo ito karod manen kadigiti sumarsaruno nga tungtungan dito'y programa nga magipaay kadigiti kabaruanan a mekanisasyon na makatulong kadigiti mannalon. Intayo nga rod itultuloy iti panang sumaybay ti Radyo Eskwela. Angat ani iti husto a makinarya. Dito'y laing RMN stations nationwide. Kadwa iti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization wenno PhilMec iti Department of Agriculture. Bawat magsasaka, sabay-sabay Rumangay iti mannalon iti husto a makinarya. aangat sa tama at makabago makinarya.